Baş e, tu bo çi naçî sehkê şirekê bixwe? 24 saet tu li ser telefonê. Ma tu bêzor nebûy. Dê rabe. Babo şûn nîne de sehke me kî ve şûlî? Çawa şûn nîne? Ka rabe ra dehfa me dî şûlkeyê gotî bila bête ber markêta min. Dê rabe. Selam aleykum. Aleykum esselam. Ma Mihemed, babê min gotî here derfî şûlkeyê gotî bila bête ber markêta min. Erê min got boye baş bî tu hatî. Ma Mihemed rojane min bi çendê ye saet çend dikanê vekem çawa ye? Rojane te 5000 e. Saet heft spêde de dikanê vekey saet êkê şevê de dikanê girî. Her çi nebît ke 10,000 Ma Mihemed ber teaba min bikevî. Neşim bar key mamo tu bi xwe zanî şûl nîne de çawa şem zêde kem. Ma Mihemed navê xwe debîne her çi nebît pîçekê zêde ke. Mişkîle nîne mamo bila ji ber xwe de te pênc û rib'ek bît. Sehke mamo çita saf dike hê? Bila ew rib'ek jî bo te bît ma Mihemed. Wel wel, sehkevî, başa tu hatiye vêrê çe ser telefona tu hatiye ber markêta min. Ma Mihemed, eşûrê te gotiye min bi xereket kirîn û wekî tu ji betalî her kes nayê te dikanê ma dê çi key? Baş ber çi ez pênc hezarê dame te? Min tu înayê vêrê de çe ser telefonê? Xwe tu wî 5000 î bi xêra xwe nadaye min. Tu yê dibînî ez ê bo te şûl dikim. Ne bar ke tu bi kêr markêta min nahê. Ya bê şûle digel te. Ka bi xêra xwe here mal dê. Hema ez xwe diçim niha cê tu bêjim ma Mihemed. Axêret hatiye ve. Babo ê dujî de min 18 saet şûl ke vêca 5000 ez ê bo şûl kem hêşta êna raziyet bijî te min here mal tu bi kêr markêta min nahê. Nê kura min dizanî tu dest roja ewilî betal key tu neyê şûlî ne. Piçekê kasib e kasib hey bêxîretê bêxîret. Dê aha sehke baboy.